Amasapen tah in, vannoi pumpi hotling suhel khoma natna gimnei tah, coronavirus, COVID-19 jeh in, tuni chan gei in houbung miten houbu a, ading bang tah a Pathen houkhomna le Pathen thu ngaito khomna nei thei um jong leu hen, tu jingkah phat a houbung mi koi hijongle Pathen thu ngainom jousen, i umnau mun cheh a Pathen thu ngai thei ding le sei thei nalai dinga Pathen in bonchauva phat pha eipeh jeh uvin, amasapen tah in Pathen min theng kathangvah in ahije. Tu jingkah a Pathen thu i ngaito khom diuva thupi kahin dei chu ahile, lungmonna chamkim Pakai Christa chu belin, ti hi phat chomkhat i ngaito khom diuvin adei umin ahije. Masan Pathen thu chang mun thum mun ni ho ga ngailhau tin. Masapen tah in John sut Kipana Thupha, bung 16, chang 33na. Nanghon keiya lungmonna namu theina diuva thucheng hi najah uva kasei ahi. Vannoiya genthei hesohna nanei jui. Ahivangin lungmongun, keiman vannoi kajou tai, ati. Anina in John sut Kipana Thupha mama, bung 14, chang 1na kona chang 3 ngailha kit ute. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tahih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong na um theina diuva, keima hung kit ning ting kahenga dinga kahung pui ding nahiuve, ati. Abanin, mun khat ga ngailha kit utin, Matthew sut Kipana Thupha, bung 6na chang 31 a kona 33 sunga, Matthew sut Kipana Thupha, bung 6 chang 31, 34. Hijeh chun i kaneh a, i kadon a ding ham, ahilouleh i kasil a, i kachen ding ham tin lungkham hih un. Hicheng chu chidang namdang ten ahol uve. Nanghon jong hicheng chu nangai u, vana um napauvin ahenai. Amasan ama gam le achonphatna hol masauvin, chutengle hichengse chu nakipeh be diu ahi. Pathen in athu loupi tah iga simdoh ho, hichan cheh uva athah tah in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pathen henga taona chomcha mang ute. Chungnung pena um kapa, hingjing ka Pathen, kakipah e tu jingkah chan geiya nangin nathu phong thei nalai dinga nasopa hatlou tah jong damna neipeh a, chutengle nangma pulpit a kona hiche nangma thutheng loupi tah hi seidoh thei a kaum tah jeh un nahenga kipa thu seiyin namin kathangvah in ahi. Kapa, ka Pathen, nangman thu hung kisei ding ho jouse hi phatthei boh in nangman mangchan lang mun tina angailha ho jousen phatchomna lhagao lama neidoh cheh thei ngai dinga, nangman alhunna chana mangcha peh dingin mihemte lunggel ngaitona chi banga tulut peh dingin ka Pakai Jesu Christa min thengtah pana nakoma kahung tao ahi. Amen. I Bible pumpiu hi thulhun lui hihen lang thulhun thah hijongle i vetna ahile, lungmong un ahilouva ahile lungkham hih un, lungmong tah in um un ti hi vel tamtah vei i mu uvin ahije. Ahivangin la tu jingkah hin vannoi leiset a mite tahsan, Pathen tahsan chate hiu hen lang, tahsan lou chate hi jeng jong leu hen, kidongto hen lang le keima vang tahsa le lhagao hinkho a lungmong sel in ka um tai. Ka cha ka naote hinkho jong ngaito um tapon, ahilouva ahile imacha lungkhamna ka nei tapoi, lhagao lamin jong ti ding hi. kium inte ti hi kagingcha pon ahije. Ajeh chu lungdongkhamna, lungjinna, lhamonlelna tamtah, jat chom chom nei cheh ihiuve ti hi akihethei jin ahije. Abang chu tahsa dammo jeh a lungdong le lungkham. Abang chu tahsa neh le chah, sil le chen lhahsam jeh a lungdong le lungkham. Ahilou le abang chu achate hinkho mandan dihlou jeh le, ahilou le deilou jeh a nu le pa tamtah lungjing lungkham a, chate maban ding ho ngaito a um a, mihem tamtah um ding tahsan aumin, abang chu hijeh a le vannoi leiset thilsoh, natural calamity kiti, huilen, huise, gose, gillen, chuteng le inling, gallen kiti ho, gel jeh a lungdong le lungkham a, hitobang a hinkho mang ihi diu hi ginchat umtah ahije. Hijeh chun mihem tamtah in hiche lungjinna, lungkhamna aneina a kona lungmon, lhamonna anei theina ding hin ngaito le bol tampi hi anei jiuvin, abang chun ju le sa nopchonna a khangthah nungah gollhang tamtah jong lungmonna holna in akimang uvin, chuteng le nopchon chat, chonchat vaina in mihem tamtah in phat le hinkho hi amang jin, lungmon lhamonna ahol jiuvin ahije. Ahivangin la, hiche hoa chu lungmon lhamonna nei le mu tah sangin, alungjinnau, alungkhamnau asang cheh, asang cheh in, alen cheh, alen cheh in, akhon niteng le ama tahsa jeng jong kisuse in, atahsa le lhagao thina muna lutlo jeng, suicide, ama le ama kibol jeng jong hi vannoi leiset a apung jing ahi ti hi thusoh hoa kicheh tah in imu thei uvin ahije. Hijeh chun tu jingkah a ilunggel uva, igeldoh jing diuva kadei chu, lungmon lhamonna ding hi Pakai Jesu Christa tailouva vannoi thil danga, thilsoh danga aumpoi ti hi isuhmil lou diu le het jing diuva iga seidoh nom u chu hijeh ahije. Hijeh chun tu jingkah hin, ahitile, eihon hiche lungmon lhamonna inei thei diu Pakai Jesu Christa chu iti ibel diu hitam, iti ama chu ikom chu inai diu hitam ti hi phat chomkhat point ni, point thum a iga sei kit diuvin idei um u ahije. Amasapen tah in akhatna in, ihahsatnau, ilungkham, ilungdonnau le ingaichat pentah u chu ipoh uva, Pakai Christa kom chu ibel uva, Pakai Christa henga iseidoh diu angai ahi ti hi akhatna in ga geltoh u hite. Hiche chu Luke sut Kipana Thupha, Luke sut Kipana Thupha bung 8 chang 22 a kona chang 25 sunga chun, kicheh tah a amu chu ipi ham tile, Pakai Jesu le aseijuite Galilee dil lena toset atonau thu kicheh tah in imu uve. Hichun Pakai Jesu le aseijuite chu Galilee dil a kong in akitol laitah uvin, huise gose nasatah in ahung nung tan. Pakai Jesu chu kong mong lama ana imun ahi ti chu aheuvin, seijuite lungdong le lungkham a kichan hinkho amang tauvin. Hichea chun amaho kicha behseh, lungkham behseh jeng tauvin. Hichea chun Jesu koma chen, Pipu, athigam kahi tauve. Athigam kahi tauve, aga tiu ahi. Hichea chun amaho chu athilou lai ahiuve, ahivangin la, akichat behseh uva, lungkham behseh phat in iti jongle, hiche twipi le huipi jeh a kong hi kile lutna kihou thi teitei ding kahiuve, ti chu ahet jeh u chun, aginchat jeh u chun, athigam kahi tauve tia Jesu koma chu cheuva aga sei u ahi. Hijeh chun Pakai Jesu chu a imu mong mong ahidem, ahilou le huipi le gopi bang sela hat chu ahet lou mong ahidem ti hi ngaito um tah ahi. Ahet lou mong le a imu ahipoi. Ahivangin Jesu hin hichea hi aseijuiten ahahsatnau le panpi ngaina laitah pau chu hung hen lang, ama henga ahung sei diu pa chu ama Pakai hin adei hijo ahi ti hi ihet diuvin kadei um in ahi. Hijeh chun Ama jong akipat in ahung sei phat in ache in, huipi le gopi chu aphoh in, ahile atang tan, asutang tan. Seijuite alungkham nau, alungjin nau, alungdon nau ho jouse chu Pakaiyin asuhbei peh in, angaijang peh tan, lungmong lhamong in vagal akai tau ahi ti chu ihet thei u ahi. Hijeh chun tuni hin nangma le keiman jong ipi hahsatna vannoi a nanei em, ipi lungjin nanei em, ipi lungkham nanei em, na mimal hinkho ham, na insung hinkho ham, nacha le nao ham, ahilou neh le chah hitah, milou a, ahilou vannoi thilsoh a lungjing lungkham a na um em? Hiche laitah pa nalungjinna, nalungkhamna pa tah chu Pakai henga polut in lang, Pakai koma seiyin, Pakaiyin chutile nalungdon, nalhasetna, nalungkhamna ho jouse chu nangaijang peh a, lungmon lhamonna ama um chu nachan ding, napeh ding ahi ti hi akhatna a isuhmil lou diuvin adei um kit in ahije. Anina in gasei nom kit chu ahile, kipatdoh a, i umnau dalha a kipatdoh a, Pakai kom chu ibel diu angai jeh ahi. I lungjin, i lungkhamnau suhbei a um theina dinga hi, i umnau mun hi idalha uva, ikipatdoh uva, Pakai heng chu ilhun uva, Pakai kom ijot diu angai ahi ti hi anina a igasei kit diuvin adei um in ahije. Hichea chun igahet diuva dei um chu Mark sut Kipan Thupha bung 10 chang 46 ma kona chang 52 sung chu phatechan sim leu hen. Hichea hin igamu chu Timai a chapa Bartimai le Pakai Jesu, mitcho Bartimai le Pakai Jesu kihoulimna thu imu uvin ahije. Hichea hin Timai a chapa mitcho Bartimai ahi. Amitcho hin, ama hin khutdoh a Jericho lampi a ahi touva, niseh le anikho an neh ding kihol a, genthei tah le lungkham tah le lungjing tah a hinkho mang mihem khat chu ahi ti hi Bible a imu uvin ahije. Hichea chu ama hiche lungdong le lungkham a, alungkhamna pen tah le alungjinna pen chu ipi ham, ahilou le angaichat pen le apohgih pen chu ipi ham tia le, kho amu ding chu ahi. Kho mu louva um chu lungjinna lungkhamna hin angaichat pen chu kho ahung mu ding chu aman angaichat pen tah chu hijeh ahi ti hi akihet thei in ahije. Hichea chun nikhat Pakai Jesu le aseijuite Jericho lampi a chun ahung tauvin ati ti chu, ache uve ti chu ahemu phat in, ahet phat in, aman jong jachat kiphatlamna imacha neilouvin, angaichat behseh jeh chun, Vo David chapa, neilungset in, tin asam jeng in ahi. Hichea chun mihonpi ho chun thipbeh a um dingin aphoh uvin ahi. Ahivangin ama chun ahasap cheh, ahasap cheh in, Vo David chapa, neilungset in, tin ahasap cheh, ahasap cheh jeng tan ahile, hiche asapna ogin chu Pakaiyin gal a chun ahung hetan. Pakaiyin ahet phat in adingin, Cheuvin, gakouvin, atile amaho jong cheuvin, lungmong tah in umin, kipatdoh in, nakouve, atiuvin ahi, agatiuvin ahi, mitchopa koma chun. Hichea chun mitchopan jong, Timai jong chun, chapa Bartimai jong chun, kipatdoh in, hungin nakouve ti ajah jah chun ama jong mitcho ahi, khomu lou ahi vang chun, akipat in aumna mun chu adalhan, Pakai Jesun akouna jon chu ajon in alhai jeng in ahi. Akipat pai jeng in. Asumdolna mun, akaidonna mun chu, apon ho chu alelha a, aman Jesu kom chu ajot jeng ahi. Gakipatdoh a, gakisuhkhah ding, galhuh ding, gakisuhnat ding ti aman agel pha tapon ahi. Mitcho ahi vang chun. Hijeh chun Pakai kom galhun in, Pakaiyin, ipi bolpeh leng nalung ham, ati. Pipu, kho mu leng kati, ati ahi. Ama chun, kho mu nom thu asei phat chun Pakaiyin, natahsan in damsah ahitai. Lungmong in chetan, ati ahi. Hiche pettah chun amit ahung hah in kho amu tai ti chu Bible a imu uvin ahije. Hijeh chun tuni hin nangma le keiman jong ingaichat, eisuboi pentah, ihahsatna, ilungjinna ho jouse hi Pakai koma hi ipohlut diu, iumnau hi idalhah diu angai, Jesu pite ho. Iumnau, itounau, itou jing uva Pakai, Pakai neihu in ti vang uvin, Pakai in i-o chu ajanai, ajanai ahivangin la, nangman hungin, Pakai in hungin kahinge tia akouna hi nadonbutna nakipat lou jeh in, nahahsatna, nalungjinna, na problem pa chu Pakai nangaijang peh theilou ahi ti hi, hiche thusima kona iga geldoh diu chu ahi. Hiche mitcho pa jong hin amitcho chu khomu ding nom tah hen lang, Pakai chu samin, Vo David chapa, neilungset in tin peng jongle, Pakai in hungin gakouvin tia chun o ja chun kipat tahih hen lang, hiche touna chun tou jing jeng tahen lang hile, amit chu hah deh lou ding, angaichat chu suhbulhit a um deh lou ding ahi. Ahivangin la, Pakai in akouna pa chu aman adonbutna, hiche a chu kipatna, ache jeng phatna, Pakai angsung alhun phatna hi, Pakai in angaichat chu suhbulhit peh a, alungjin lungkhamna pentah amitcho chu khomu a, lungmong a, Pakai na, Pakai nung chu ajuiya, Pakai na atoh tai ti chu Bible a iga mu chu ahi. Hijeh chun nangma le keima jong Bible a imu bangin, nangho tonggimte le pohgih pote kahenga hung uvin, keiman olsah uving kate, tin Pakai in nitin eikou jing, eikou jing uvin, keima kot khah bula kadingin, kot kakiu jinge, koi jongle kot eihon a chu keiman sunglhah ingting, kahenga dinga, ama toh an kaneh khompi ding ahi tin Pakai in asei in ahije. Ahivangin la hiche Pakai kouna o ijauvin, iheji nauve. Ahivang sopite, mihem tamtah in hiche umnau mun hi dalha nomlou a icha touva, itou den uva ikipat nomlou jeh uvin, ikipatdoh lou jeh uvin, lungjing lungkham in hiche vannoi gam hinkho amang uvin, lhagao chan gei lhamonna imu jou pouve ti hi akiche in ahije. Hijeh chun nangma lungmon lhamonna nadei em? Pakai Jesu Christa nakouna jona hin kipat in lang, ama chu belin, ama angsung nalhun tengle, ama nangaichat pa, nalungmonna ding pa chu aman nabolpeh ding. Ihahsatna ho jouse chu aman eingaijang diu ahi ti hi isuhmil lou diuva, ihe a isei kit nom u chu ahije. Athumna in, hiche Jesu Christa, Pakai Christa alungmonna ibel theina diuvin, athumna gaseidoh nom u chu ahile, hiche lungmonnan Pakai Christa chu insung uva ikikoulut u angaiye. Insung uva ikikoulut u angaiye ti hi, lunggel uva gagel kit u hite. Hiche chu igageldoh diuvin, iga example a igaman diuvin, Lengte nina, bung 4, chang 8na kona chang 37 sung chu isim a ahile, hichea chun Sunem numeinu le Elisha themgaopa thu, kihoulimna thu imu uvin ahije. Hiche hin vena ahile, hiche Sunem numeinu hi numei haosatah ahin. Hiche Elisha themgaopa, Pathen themgaopa kholchinna eina kingapa jeh a, alhunna ding, agenna ding ijakai semtup peh a, hitia chu ama hi kimangcha mi numei, Pathen hetah numei khat chu ahi ti hi akihethei in ahije. Ahivangin ama hahsatna pentah le ama boina pentah, alungjinna pentah chu cha neilou jeh ahi. Cha neilou tehse nung ahitan, cha neilou lai jeh ahi. Hijeh chun Elisha themgaopa chun ipi bolpeh ding hitam hitia angaito laitah chun aman jong hiche asohpa Gehazi in hiche numeinu hi cha neilou ahi ti chu aseipeh phat in, aman jong hiche numeinu, Sunem numeinu jah a chun, kumkit khovei lam teng tu phat tah ahile, nangman cha pasal khat nakipom teitei ding ahi tin, Pathen phatna jal in aman asei bang ahung guilhung in, akhovei in cha pasal khat ahing tai ti chu akimun ahije. Ahivang le nikhat chu hiche chapang chu ahung na tan, alu ahung na tan, apa chang atna mun a agache in ahile alu ahung na tan. Hiche a chun apan jong asohpa jah a che loi in lang chun naosen pui in anu ga pulpi loi in tia aseina a chun anu kom lhut phat nun akipom in, achomkhat jouvin hiche chapang chu athi tai. Athi phat in hiche Shunem numeinu hin akipom in hiche Pathen mipa indan dinga asempeh ajalkhun a chun agalupsah in aman akot akamkhum in, hiche ama lunggel a um chu iti jongle hiche nao chapang thi hi Elisha themgaopa kom chu gasei leng, hiche aman eisuhdang hing pen inte ti chu tahsan alhingset neiyin, koimacha koma acha thi jong seilou, ajipa jeng jong seipeh lou, koimacha koma seipeh louvin ajipa jah a chun, nangman sohola khat penpen le kelngou, sangan khat neigonpeh in lang, Pathen themgaopa Elisha koma kache ding ahi, gangten cheng tin gangten hung kile tang kate, tin asei in ahile, a inneipun jong, ipi dinga tuni tah nakigot ham? Tuni lhathah ni la ahipon, choldo ni beh jong la ahipoi, ati. Ahipoi, keima gang cheng katin, hung kile loi tange tia aseina chun ama jong gangtah in hiche sangan chunga chun touvin, Carmel mol sanga Elisha themgaopa kom chu ajon tan ahiye. Elisha themgaopa kom agalhun in, abohkhum in, akeng atu in, hahsatna thu chu asei tan, a problem chu aseipeh tan. Pu, keiman nangma koma cha kathum beh ham, neisumolpho, neisujum hih in, kati joh hilou ham, ati. Hichea chu Elisha themgaopa chun asohpa Gehazi jah a chun, nangma lhai loi in lang hiche katenggol le kichoi in lang, naosen mai a chun hiche katenggol le gajam in, atipeh in ahi. Hichea chun, hiche asohpa Gehazi jong chu ache in, naosen chunga chun tenggol chu agajam in, ahivang le naosen chu ahingdoh jou deh poi ti chu Bible a kimu ahi. Hichea chun Shunem numeinu chun, kapu, nangman dam nalai je, van Pathen mina kasei ahi, tuchung hin nangma dalhan keima kinungle pong kate, ati je. Nangma dalhan kinungle kit tapong kate, tia hiche Elisha themgaopa a eina dinga akikou ahi. Elisha themgaopa chu ahung lou a, eina dinga ahung lou a, ama kile kit talou dinga hi, kitep leuva hi akou ahi. Hichea chun Elisha themgaopa jong ache in, alhun phat in, hiche naosen chu achomlam gasei ute, chunga chun akijam in, amu le amu, ana le ana, mit le mit suto, khut le khut asuto ahile, hichea chun nao chapang thi chu ahung hing kit in, anu chu ape kit tan ahile. Hichea gangaito leu chun anu chu ichan geiyin alha among, alungmong tadem. Aman akineppi cha khat lele, Pathen in apeh te nung voi nunga, hichun akhanggui hun jopmat kit ding, apa, aloi neipiu toh ama khanggui akinepna chu athi ahi. Ahivangin la, hiche chu amu kit chu ichan geiya ama hi lungmonga, lhamonga um ding hitam ti hi angaito a le akhet thei ahiye. Hichun ama, hiche nao thi a chun lungdong in, lungkham in, kap in ma hen lang, a inneipu le insung mi kou hen lang hile, acha chu amu kit lou ding ahi. Ahivangin la ama chun, hiche Elisha themgaopa chu kom chu adel a, aga kikou lut phat na chu, hiche nao acha, angaitah acha, athisa chu hing kitna, lungmong le lhamonga um ahi ti chu iga het thei in um in ahije. Hijeh chun nangma le keiman jong, ihahsatna, ilungjinna, insunga ihahsatna nei ho, na mimal a hahsatna nei ho, ilhamon lelna ho le ilungkhamna ho, ipohgih ho jouse chu eingaijang peh dingin thil dang tamtah igel jiuve. Thil dang tamtah ngaitona inei jiuvin, mi koma isei jiuve hahsatna ho. Ahivangin la, hiche chu hilou ding ahije. Pakai koma chu iche uva, Pakai chu insunga ikikou lut uva, Pakai toh iumkhom teng uleh, aman hichea chu lungmon lhamonna pa chu eipeh uva, hahsatna ho chu aman eingaijang diu bou ahi ti hi tujingkah a thah geldoh diu chu ahi. Hijeh chun nangma le keiman jong na insunga hi Pakai nakikoulut masangsen, Pakai toh nachenkhom masangsen na insung chu lungmong jou pon nate. Ahilou a nacha naote kah jong, na inneipi, na inneipu toh nakah jong, ahilou a le insung hahsatna dangdang ho a jong hin lungmonna nei jou pon nate. Mi jong Pakai toh nakoulutna, Pakai toh na inchenkhom tengle, itobang thil hung lhung jongle, toh jongle chun lungmonna, lhamonna bukim chu nangma nachan ding ahi ti hi ihet jing diuvin jong adei um kit ahi. Hijeh chun tuni hin, hiche leigam hinkho imannauva hin, hahsatna lam chom chom ito jing diu le, toh peh ding ahiuve. Toh jong ito jing u ahi. Ahivangin, lungdongin, lhulhomin, lungkhamin umpou hite. Ajeh chu ipi ham tia ahile, ihahsatnau, ileng, ihangaisatnau jouse hi Pakai Pathen in ahesoh kit in, ahemasa soh kit in ti hi, Matthew bung 6-na chang 31-na kona 34 sung iga simnauva chu Pakai in kicheh tah a eiseipeh u ahi. I kaneh a, i kadon ding hitam, i kasel a, i kachen ding hitam tin lungkham hih un, chidang namdang ten jong hiche chu ahol uve. Nanghon hiche chu nangai uva naumna pau nahe nai. Ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masauvin. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be ding ahi ti hi. Ihahsatnau, ingaisatnau Pakai in ihetpeh jing uvin, peh jong inom jing e. Ahivangin la, amasapen tah a nangman nabol ding le keiman kabol ding chu, itoh ding chu, Pathen lunglhaina, Pathen kipana a chu hinkho man ding, ama gam le achonphatna chu hol masa hi angai ahi ti hi igeldoh diu ahi. Chuteng chu ban kit in, hiche leiset hinkho hi phat chomkhat ding bou ahi. Chomkhat ding bou, Psalm lama imu bang uvin, mihem in mai damthei tah ang chu kum 70, kum 80 bou dam ding ahi, tin asei. Chuteng le Jacob lama chu hinkho twimei khu jamkhong tobang bou ahi, tin asei kit tan. Twimei jamkhong tobang mai bou. Hijeh chun hiche leigam hinkho hi phat chomkhat ding bou, chomcha kah sung ding bou ahin, hiche sunga hi genthei hahsatna tamtah thoh ding ihiuve. Ahivangin la, hiche hinkho khel lama chu hinkho saojo le hinkho beithei lou, tonsot hinkho Pakai in eisempeh u chu aumin, hiche tonsot gam chu lo ding aume ti hi Pakai Jesu Christan John sut Kipan Thupha bung 10-na bung 4 chang 1-na kona chang 3 iga simnau chun aman eiseipeh kit uve. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan uvin, keima nei jong neitahsan uvin. Kapa in a chenna in nom tamtah aume. Umlou leng java kasei ta hi ding ham? Keima nangho ding mun sema che ding kahi. Nangho ding mun sema kache ahile, keima umna nangho jong naum theina diuva, keima hung kit ning ting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve, ati e. Chuin Pakai in eiho dingin chenna in nom tamtah tonsot gam eigonpeh uve. Hiche muna dinga chu leigam hinkho gentheina hi ikhel nung tengule, hiche gama chu ikicholdo uva, Pakai Jesu Christa toh Pathen angsunga chu loupi tah a gahsat gentheina, lungjin imacha umtalou, changtalou, toh talou ahi, tonsot hinkho iman diu ahi ti hi tujingkah in igeldoh kit diu ahi. Hijeh chun nangma le keiman hiche leigam a nalungjin hahsatna hi Pakai Jesu Christa nangaijang ding nakoma um jinge. Nangaijang ding Pakai in kigotupsa ahi jinge. Ama chu belin, ama ang chu lhunin, ama koma chun nahahsatna phongin. Chutile Pakai Pathen in nahahsat gentheina, nalungjin a kona nangaijanga lungmon, lhamonna bukim ama um chu nangma jong napeh ding ahi ti hi tujingkah a hi phat chomkhat iga sei thei uhen lang. Pathen thu gasei nauva kona seikhel ma ngaidam utin, seikhah diuva pho jouse Pau Pathen in ibonchauva ichan cheh uva chunga phatthei eiboh peh cheh tauhen. Amen.